Gotigana nayio na gosuka motwe ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna magega y'ogochengera abanyangongo abwo rituko ria igoro nigo omoseneta omochore Esio Kenyiri abere kagwesokia bene naboigo kogokera ogosikwa kwaye Morang'iti ase okoba ase abanyangongo. Aya nkobwatikana na keria abete gakoboria ase eseneti korigereria abagusii baria babete bakorwanerera obosibore bw'abakenya. Inche nomoseneta omochore, Essie Okenyuri Nyaituga. Rero nigo onde nomogoko omonene, inche buna omwana omwanyagetinge, ase eng'encho eng'ana narenge gosuguma ase ebunge koenekia buna esabari y'okobainyora na kobaa esiko ya bene abanyangongo korwa Gusii barwanderete egesaku ki'omogusii na korenta obosibore ime y'ense yaito ya Kenya yaikeranire. Ero nigo oyomo bw'abanyangongo ba Mwanyagetinge, omosubati Morang'iti ainyoire buna oyomo bw'abanyangongo baria barwanererete ense yaito ya Kenya, ase okomoseria omokoloni erio tokanyora obosibore bwa bene ase ense yaito. Na omogoko omonene buna endoto yane yogochaka kobainyora abanyangongo ba Gusii yachakire. Na bwango iga ekiombe keria gekobainyora abanyangongo ba Kenya kemanyire buna National Heroes Council, ngotaerera kere Gusii, erio gotukana kounenkia ase oboikeranu, erio bonsi baria barwanerete obosibore bw'ense yaito ya Kenya baegwe esiko yabo ya bene. Magega yaye, ekiombe ekio nkebeke emeroberio emeikeranu, yokorosia omobwekano bw'omosubati Morang'iti, Obe gokobekwa ime ya Gusii, erio egesaku amo nekegori kia ankio, na kerokio geche gosoma na komanya mono igoro yaye. Morang'iti nomosubati bweruete akabeka amanyinga rito, akabwaterana nabanyangongo bande buna Otenyo, erio bagaseria omonto omorabu, erio ense yaito ekanyora obosibore. Moraa nomonyangongo omwanyagetinge, naende Moraa nomonyangongo o Kenya.